زرنا شو تمنا تمنا وقد السما تمنا تمنا أدنى قبل نكوني و تمنا. غلقت كان لي ميكرو وندير لعنايا نوان ثورا اون كومونس لو لايف بور لا بيتيسيون. غلقت لي ميكرو نون مولا شوغيليف. داكور مشيت احمد، يا با دو سوسي. Voilà, oui, Khossan, ceux qui sont là, regardez à l'invitation, Tibar Qassili là, eh ben bravo. Allez, l'hymne national et après on passe aux intervenants tout de suite. Thank you. أزول، مساء الخير، السلام عليكم tout le monde، كاع اللي راهم يتبعوا فينا، كاع les Algériens, les Algériennes sans exception. Bienvenue dans ce live pour la pétition pour ah, attendez, attendez, il faut s'en débarrasser des petites racailles. Parce que je gère le Facebook, TikTok en même temps, alors voilà. Alors, مرحبا بكم les invités, Darachid, À qui la faute, Docteur Limon, Walid DZ, Monsieur Jabbar Qassi, bienvenue. C'est Mohand, مرحبا يسون، مرحبا بكم كاع, vous êtes tous les bienvenus. Je commence par Monsieur Walid, la parole est à toi. Et si ça ne te dérange pas de gérer un petit peu le live, je vais prendre juste un petit café, je suis fatigué depuis tout à l'heure derrière l'écran. Alors c'est à vous maintenant. تنميرت نوال. أزول فلاون، عميروش، دراشيد، À qui la faute، ليمون، جبار، مرحبا يسون. Bonsoir tout le monde, الخير عليكم. Alors, تزوارا, commençons par souhaiter prompt rétablissement à notre ami et frère Desmaïl, voilà, espérons le revoir le plus tôt possible parmi nous. Desmaïl, c'est une marque déposée, c'est notre ami, c'est notre frère, c'est notre grand ami, un grand monsieur, un grand militant de la démocratie et du progressisme. Donc, s'il s'absente une seule fois pour une raison ou une autre, franchement, on va dire, et nous sommes convaincus qu'il nous manque, qu'il va nous manquer si jamais il s'absente plus de 2 jours. Alors, encore une fois, pardon, prompt rétablissement et d'Ismaël, أدياوي ربي الشفا إن شاء الله. Voilà. Donc, voilà, nous vous souhaitons tous la bienvenue et parmi nous et nous nous souhaitons la bienvenue parmi vous. Notre sujet, c'est l'initiative citoyenne qui s'inscrit dans une action citoyenne, voilà, qui est faite par des citoyens libres et indépendants, voilà, jaloux de leur pays et qui militent pour leur pays. Donc, nous sommes là encore une fois et nous serons toujours là. C'est un serment que nous avons prêté pour nos martyrs, pour nos ancêtres, que nous n'allons jamais lâcher. Alors, encore une fois, donc, je dirais, je vais rappeler un peu les règles de notre live. Donc, les interventions, enfin, on va faire nos interventions, voilà, en bonne et due forme, en toute liberté d'expression. Donc, chacun de nous, des invités, sont libres de gérer, enfin, de s'exprimer librement, notamment en ce qui a trait à cette action et initiative citoyenne. Alors, le timing, c'est 3 minutes au maximum. Nous vous prions de respecter le timing, s'il vous plaît, pour chacun des intervenants. Nous vous prions aussi de ne pas couper la parole à chacun des intervenants, c'est-à-dire soyons respectueux vis-à-vis de chacun des intervenants. Et voilà, le sujet, c'est toujours l'action et l'initiative citoyenne. Merci. Je passe la parole À qui la faute pour qu'il fasse une introduction. Après, on va présenter aussi dans 3 minutes, voilà, cette action citoyenne. Ensuite, ça va être les débats. Merci. À qui la faute? À vous la parole. Merci, monsieur Walid, يعطيك الصحة. مساء الخير فلاون يا الكلين. أزول فلاون، أديفك ربي الشفا إسماعيل. ذايا. Donc, je lance encore, encore et encore. Je lance un appel aux Algériens, aux Algériennes, à venir massivement signer notre pétition qui constitue un projet. Pour cette Algérie unie et indivisible, pour cette Algérie prospère, pour cette Algérie qui vivra en paix et contre tous ceux qui veulent déstabiliser notre pays. Je dirais, il signer cette pétition qui sera déposée au niveau des instances internationales pour l'Algérie, pour l'union de l'Algérie, pour l'unité de l'Algérie. Ça veut dire la Kabylie fera partie de cette Algérie. Elle sera fière d'appartenir à ce pays, à ce beau pays, pour lequel plus de 8 millions de martyrs tombés au champ d'honneur depuis 1830 à 62. À titre de rappel, اديني غير الغشم باللي فاطمه سمر تغلي ذي مدي ذي طبلات، فاطمه سمر تغلي ذي طبلات، عميروش يغلي ذي بوسعاده، حسيبه بن بوعلي تغلي ذي نشرف من ميلا تغلي ذي Alger، علي La Pointe يغلي ذي Alger ذا الكسبه. Donc يسمى نكوني on est des Algériens, نكوني on appartient à cette Algérie prospère, à ce beau pays. نكوني on est indivisible et c'est pour cela que nous invitons, que nous lançons un appel à l'ensemble des citoyens, à l'ensemble des Algériens et Algériennes à venir massivement signer la pétition, qui est une pétition électronique pour cette Algérie, pour une Algérie unie. L'objectif de la pétition est de dire que la Kabylie n'a mandaté personne à parler en son nom. La Kabylie n'a mandaté personne, personne, ni personne n'a été mandaté pour parler au nom des Kabyles, au nom de la Kabylie. La Kabylie aussi demande et réclame aux instances internationales d'ouvrir des enquêtes sur le financement de ce groupe qui va déstabiliser l'Algérie. Donc, trois points. Et nous que cette Algérie soit prospère, que cette Algérie soit unie. الله يرحم الشهداء والسلام عليكم. Merci. Merci à qui la faute. Vous avez été concis, clair et net, ainsi que didactique. Encore une fois, je vous remercie. Je rappelle donc, et puis vous avez respecté le timing. Bah, merci encore une fois. Je rappelle que le timing, c'est-à-dire l'intervention de chacun de nous est limitée à 3 minutes parce que là, nous sommes dans l'obligation de gérer le temps pour qu'on puisse tous intervenir et puis qu'on puisse accorder le maximum de temps à nos intervenants. Donc voilà, j'espère qu'on puisse respecter le timing au maximum. Alors, Monsieur Lemon, docteur Lemon, excusez-moi, je préfère. Alors, c'est Darachid. On va commencer par Darachid. Darachid. سمحي لي. Je ne serai pas pour longtemps, quand je calculé mais à quelle la faute, vous avez tout résumé. Je pense qu'il n'y a rien à rajouter, sauf qu'un cas d'unir, أنا أهل الشهداء عايدكم، أنا أهل الشهداء يقرن لكل تمضيق ثمن الجزائر، هذا نكمل ال combat نسن pour l'unité nationale, pour instaurer la démocratie, pour sauvegarder notre pays, et nous serons toujours à la sauvegarde de l'Algérie qui est notre patrie. تحيا الجزائر، الله يرحم شهداء الأبطال والأبرار، أثنى أحمر بي، أثنى أحمر بي، أثنى أحمر بي. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر. Merci Darachid. Merci Darachid. Donc voilà, je rappelle encore une fois que l'initiative citoyenne est une action citoyenne, voilà, qui vise la collecte des signatures des Algériens, voilà, dans le cadre de la constitution d'un dossier à déposer auprès des instances internationales pour dire haut et fort et sans aucune gêne ni embâche que l'Algérie a ses institutions, l'Algérie a sa population et son peuple qui le représente, et l'Algérie n'est pas terroriste. L'Algérie ne verse pas dans le terrorisme et qu'aucune autre organisation terroriste comme le MAK ni Rachad ne représente ni la population algérienne ni la population de la région de la Kabylie. Donc c'est juste un petit rappel, d'où cette signature. Encore une fois, merci. Voilà. Maintenant, j'invite Dr Léman à s'exprimer librement. Veuillez respecter, docteur, le timing qui est fixé à 3 minutes. Vous avez là toute la latitude de vous exprimer en toute liberté sur la pétition et l'initiative citoyenne. À vous la parole et bon courage. Ok, d'accord. السلام عليكم. Voilà, c'est très important. Alors, l'initiative est donc déjà je remercie Amirouche et les membres يقدشن في l'initiative. Sinon, aujourd'hui, يعني nous nous adressons certainement à nos frères, à nos sœurs, un appel qui est vraiment sincère et qui est profond pour essayer de réunir notre peuple. C'est très important. Essayer le peuple, la diversité de l'Algérie, certainement l'Algérie, c'est le background, l'histoire commune, c'est le peuple, c'est diversifié. On parle de Chelhi, on parle de Chaoui, du Kabyle, etc. C'est du panorama. C'est voilà, c'est pour ça que l'Algérie, un pays qui est continent, qui est arrivé, qui a su, qui a pu réunir, c'est un pays qui est rassembleur, jusqu'à l'infini. Face à ces défis qui nous attendent et aux opportunités là de ce peuple qui s'offre à nous, et le temps de mettre à côté nos différences à côté et nous rassembler en tant qu'une nation unie. Algérie unie est indivisible. La constitution jusqu'à l'infini. Malgré notre diversité et notre richesse, c'est la diversité, ce n'est pas un moyen pour un on se divise non plus. La diversité, c'est une richesse, c'est notre richesse. Et dans cette diversité, c'est que nous puisons notre force. C'est plus important. Nous sommes plus forts, plus résilients, plus capable de relever les défis via cette initiative, et j'encourage mes chers frères et sœurs de signer cette initiative pour un sort meilleur pour l'Algérie. Aucun peut parler s'ingère dans nos problèmes. Certainement, il n'y en a pas des contraintes économiques. N'importe quel pays le monde, il y a des problèmes, etc. Mais c'est nous, qui décide le sort économique, la politique, mais non. L'intégrité nationale, la souveraineté nationale, c'est une ligne rouge qu'on ne peut pas la discuter avec quiconque. Plus tard. Merci. Merci, docteur Lennon. Effectivement, la diversité est une richesse et notre richesse réside dans notre force. Notre force, elle est là et nous ne devons être ni passifs, ni attentifs, ni complices face à une situation qui risque de dégénérer à tout moment, d'autant plus que les ennemis de la République, les ennemis du savoir, les ennemis du vivre ensemble redoublent d'efforts ces jours-ci en insultant les gens, en les menaçant. Pour preuve, notre frère, notre ami Amirouche, l'artiste, voilà, il a fait l'objet de menaces d'être, voilà, arrosé de l'acide dans un live qui a été diffusé avant-hier ou hier, si j'ai bonne mémoire. Mais bon, on va dire à ces gens-là, nous n'allons pas céder. Nous sommes là et nous résistons. Nous résistons pour nettoyer ce qui reste parce que, en fait, le nettoyage qu'on va faire, c'est de signer la pétition pour que livré soit ad ivan, livré ad ivan le bon. Les bons, c'est nous. Les bons, c'est nous et nous, nous nous sommes dressés contre ces terroristes. Ces terroristes représentés par le MAK et le Rachad. Nous n'allons pas céder comme n'ont pas cédé les hommes et les femmes qui ont lutté dans les années 90 et bien auparavant. Alors, c'est juste un petit rappel avant de passer la parole à notre ami Lyon. vous, monsieur Lyon. السلام عليكم, أزول فلاون, bonsoir à tous. مرحبا سيسوان, يعطيكم الصحة, merci beaucoup pour la bienveillance de nous accueillir aujourd'hui dans ce live respectueux. C'est très important le terme parce que apparemment les lives نسن شوية كان ما نزمر نفرج وحدنا en famille ولاش نشاهدني اما ديما من تستحيو يعني la vulgarité incroyable. C'est pour ça دايني جان كي j'ai signé la pétition parce que كريد توال فوكاش سينيا غري غدا عيني قوران la pétition et je l'ai signé directement. D'ailleurs الحاجة العالي parce que واش le silence aujourd'hui est considéré comme une réponse. Les choses, la réponse, ça veut dire oui, ça veut dire قلا نرضى, ça veut dire on a accepté هذا يهضر في لنا ورفراف نغم كي السمان مازيغ, tu vois. ايوا هذه السبياري هذا تاوين الخالات et cetera. On a vu les vidéos en public شغل ما كنيا شوفونا شوف ما كنيا غورسن تينا la liberté كبغى بابا يهضر راسك des fois فلاس قاري يدي قاري يدا ودي إنا إذا signé en famille et ben la pétition en famille أرواحا on va signer هاك et parce qu'ils sont contre, eh contre. Mes étudiants, etc., ils sont contre. J'aborde pas ça parce que c'est interdit d'aborder la politique, mais des fois, mais je leur envoie qu'est-ce que c'est un petit sondage, nous, on croit aux valeurs aujourd'hui. نتمنى المعنى نتمنى القدر نتمنى زوينة دجان جدودنا malgré l'étranger, malgré l'Angleterre, les États-Unis, et cetera. شو ترى فرنسا حتى نكون عمل الدفير avec tous mes respects. Vous voyez, donc كان فرنسا ils sont déplacés physiquement كان وسعنا l'élite وسعنا leadership même وين طلاب بس الناس حبس كثاف سمسلات et cetera. اي ولاش سعنا l'approche سعنا la méthodologie حاشا la vulgarité كان حاشا كان رقمات حاشا كان تراجينا ذي اسرائيل تراجينا ذيا تخدم الصدقه سعنا la personnalité, ils ont créé rien du tout. حاشا la haine حاشا l'appel à la violence حاشا voilà. D'ailleurs يطراوي كاراسن le conflit شت العجب et j'étais content, même j'ai des enregistrements. La prochaine fois, إن شاء الله, on va les diffuser. Merci, سمحي ما إلا dépassé à 3 minutes. معليش, merci Monsieur Lyon. Ben, je vous remercie pour votre implication directe dans cette action citoyenne et ben, la citoyenneté nous oblige à faire beaucoup d'efforts, sinon toutefois le minimum d'efforts, parce que là nous sommes dans la croisée des chemins et que le devoir nous interpelle tous à agir communément et ensemble, tous ensemble, on va y arriver. Ben, si on va à rang dispersé, eh ben, nous n'allons rien récolter. Donc, ben, je vous remercie encore une fois, comme je remercie tous nos amis d'Arachid à qui la faute, docteur Lémon, avant de passer la parole à notre frère Si Mohamed Belmellat. À vous, Si Mohamed, j'espère, enfin, le timing fixé est de 3 minutes. Voilà, donc vous avez normalement tout le temps qu'il faut pour développer votre idée, votre sujet. Voilà, merci. Azul fellawen, toujours pour une Algérie meilleure. تمازيغ تحوايج لهنا ما كاميروش تمازيغ تحوايج لهنا تحوايج إرفرف تحوايج قريص ايكي ساعة دينيو تنميرت نون. تنميرتك سي محمد كما تنميرتك. La parole كما حميد اوغليس حميد معلم qui est là parmi nous. Alors سينا غزو فلاك. زين عميروش هذوك وذاك ديسلن سين وليد كسري ستيلو ماشي je suis pas ennemi de عميروش. كان وحدي انا كان. اي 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 اي. Non, Amirouche, heureusement, c'est parmi les premiers qui a signé la pétition, là, qui a essayé de me signer. Exactement, là, c'est l'un des premiers. Heureusement que j'ai signé le premier. ولا معني والعرض نتساكوين la photo وخاطر تقدرات مليح en 2013. اسمي تاتاكي le MAK كان c'est 2013 qu'ils avaient une dent contre moi. خدم غاسل الكيري يروح يراي. شاكنا عمروش كاين j'ai pas envie de parler de la pétition du moment que je l'ai signée. Ouais. C'est aux autres de faire leur devoir. Bien sûr. Il y a quelque chose qu'il faut, il y a une chose qu'on doit éviter de dire dans des lives. Quand on arrête de dire que l'Algérie nous appartient. Non, l'Algérie appartient à tous les Algériens. Exactement. Parce que même ça parle l'arabe, ça parle chaoui, ça parle le kabyle. Sachez qu'en Afrique du Sud, il y a 11 langues dans ce pays. 11 langues, ça parle 11 langues en Afrique du Sud. Et ils vivent sereinement. Ils vivent ensemble sereinement. 11 langues. Et l'Afrique du Sud. Et le pays marche à merveille. Donc, je vous dis, bon live et encouragez les autres de signer cette pétition parce que c'est quelque chose qui va apporter que du bien pour la population kabyle. Parmi leurs frères algériens qui ne voient pas d'un œil, d'un mauvais œil, je veux dire, et qu'on n'a rien contre les Algériens. S'il y a le système qui dérange, peut-être il y aura un autre meilleur demain. La vie continue et l'Algérie restera l'Algérie. C'est là où on a ouvert nos yeux quand on est né. C'est notre pays et on est fiers de l'être. Et je vous dis bonne continuation et bon live. La militaire. Merci Hamid Degma, merci, merci d'être venu. Merci Januari قاعد ديال guest plutôt قاعد au niveau des spectateurs. أدن ساليك مثلا أمير أجي مزرانوا. أزول فلاون مثلا. أزول فلاك. سمزوات يا كيما سمراون هذا الشيء تهضرهم تمزوات يعجبني الهضره كيف تهضر ما خطا ولا حتى خساره الهضره فيكس. ميرسي. حاجه يلعن مليح مليح. بون عندنا تيراك سكينا كونكايون يمنا سيكيد سميتها كيصار غير كل كيد. مثل يقول حاجه اللي قادره تتخمر خاطر مور حاجه لا مزوات تتخمر اللي قادره تفحل بلين كونترينس خاطر ما كان تشاجات الغاشيه كير زيت كطيح نسلاس يماتين تيمغارين بوطي مثلا تيمغارين كل كيد بس سقطين يموت يموت انا تستعفى ربي تيدي الناس تسقط في العمى مما كتنتانف كان كي كنهضر كان فلاس كوم كطيحنا سيماتين نتشاجون نفتح لي بلانت كونترانسين وبدا باش نخدم انا كتشيني وانا كي دينا بريكا كنا سلاسيف نورمالمون نخدم تخدمو نخدم إلا شو كتخدم ندويا تخدم يخدم ماينس انسان هكا ما تزغي كان داخل الكوميسارية هناك حاجه لكن واكيد يقدر يتواحد. نعم اكما هذه السمحات لا ميناس كي لا سيد تاكي تنكاروت كاينش كونداني مورا غورسون depuis 2000 fin 2019 compris les gardes corps ils m'ont menacé سلموث اكن ملانا تاكي تنكاروت كان مي كساو بلي وليك كلشي جمعه نكون يقلع ثورة غنخدم في la pétition ياكي اكو les menaces اكي et soit écrites نغ vocales les vidéos ادون تيركل au niveau des instances internationales عند تروحون تشتكينا سوا في الجزائر سوا في القبائل تمدون la bonne image باللي وكذا qui sont démocrates نيثني ils ont rien à voir avec la démocratie. نكوني on doit les attaquer au niveau des instances internationales. Ça sera une plainte collective avec les membres de l'initiative citoyenne. ما نروح عرضنا après la justice française تخدم الشغليس خاطر تسبات مثلا غير قلان دي قبيليين ماشي والماشي سين qu'ils ont vraiment des vidéos des menaces de mort des insultes du manque de respect. اشتاقي كوا كي نجمع نخدم un dossier vraiment. accablant à déposer au niveau des instances internationales, au niveau du ministre des Affaires étrangères en France et au niveau du procureur de la République française. Parce que ça, c'est pas un mouvement politique, c'est une association du droit français. Alors, il a نوث ريزوران نوث نداك نزمان ذكر نكون ساعة غطاس depuis 2019 à ce jour on a beaucoup de matière. مثلا كطاس بواث مثلا ناس كرا بوين يسندينان اين تخدم مديري تاسينين والهرده تمثض ساعة توتالور ميم يوستقشيش مسكينت فرق même avec son fiancé. Alors وكذا كيف عند الخسارة ثم قران on doit les combattre tous ensemble. اول غير كيما ياك c'est ça, bon, je te dis, c'est ça, كل يوم يخدم ميكس ما c'est ça, des défauts ديال c'est ça, كان démocrate, un démocrate normalement كي ما كان غير تعلمت الجهات تعرف دا تعرف دا وصبيغات تكشم ماني كتشيني ما يسكشم ما ماني ساشو تعرف دا ما بغا تعرف تعرف دا اين بغا تعرف دا كان غادي يقفي اين بغى هكا. Exactement. ماشي c'est ça كتخدموا اكيد تخدموا ما تدير ما تنوض في الجزائر اكيد هاد من سيماك ما تنوض في القبائل اكيد هاد من سيماك ما تنوض في افاس غير سيدنا افلان نفيس اكيد هذاك normalement كي لي بغي افلان شت بغي افاس اي تقوي هذاك قضيه. C'est ça normalement le respect démocratique. موتسينا راني ثني. Ils sont loin de comprendre cette politique. والسنارة هذا شوية القدر déjà la base. Alors اش نخدم ثورا نكون ثورا دي ثمورت نزرا باللي داين تفوكاسن الحمد لله القبايل وعاني منسن القبايل sont intelligents تاع دفلسن déjà c'est 63 القبايل تمتثن ثورا القبايل ils ont compris ولا شواش نيكلخن دي ثمورت كيف تغليد لهنا. Il n'y a pas de souci. تقيم ذاكي دي l'étranger parce que ils sont capables de faire un dérapage هذا نغني يوم نغسين سيغنا سكيفين نفكا غف واسمو نخدم راه la pétition هاكي اكن ما نلا نتسكي ديال الخساره راني غادي يضرون. شوف غادي اما كنا نعمد indirectement اما كنا نعمد la pétition on doit tous la signer pour avertir les autorités françaises et les Canadiens, voilà ce qui se passe avec ce mouvement. Ce mouvement, c'est sur le sol français, canadien, américain, alors vous allez être responsable. Ils vont être responsables. La France doit prendre ses responsabilités. Parce que mais pour le moment, on ne condamne pas la France aussi, parce que les choses les autorités françaises, le mouvement est grave. Mais maintenant, le mouvement est grave, il faut le justifier avec des preuves. Nous connaissons les preuves. Alors c'est pour ça qu'on a préféré de créer ce mouvement, l'initiative citoyenne, qu'on doit déposer tous ensemble à Genève, des paris au niveau du tribunal, au niveau du ministère, on dépose tous les dossiers et c'est bon. Alors, plusieurs dossiers à déposer. Une délégation au Canada pour déposer aussi le dossier d'INA. Je pense que tous ces pays-là, après, vont travailler en collaboration avec les services de sécurité algériens. C'est ça le but. Mais après, le Djerma, هذه يكشم، هذه حاسب إلى قد يكشم. دار براب إلى قد يكشم. هذا والله سيسان شتاكد بصح كل يوم الناس سيسان كيك تخمم كيك تشوادي وكل يوم سليد دينس كل كيت مي سي حاجه مزال سمح لي عاد كعاود غا ويقدني ديجا نورمالمون سي حاجه مزوالوث لا بلانت سي سبيسيال دويا الجزائر هو كان يتوحبس وشافي سي سيستي شتاك حتى تصل غاشي. انا ما فهم غير الحاجه لو كانوا الجيري لو كانوا الجيري قال ذاني سهلان مي سي كي ليكستيريور دي الغربه الا l'Algérie peut rien faire, l'Algérie on l'a mis de côté. وكذا كاين اثنان ديال الغربه سي الغربه راه تدمر نويا الا ندي تمور تروح للحبس وروزمون فاق المساكين نسفاق اثنين ولا في ان ترافاي كوم اكزومبلير دوبي 2020 à ce jour. Heureusement نسفاق اثنين وتروحونا راه مساكين ديال البطل. Alors نكوني ثورة ذاك le danger du MAK qui se trouve plus en Algérie. Le danger du MAK est de l'Europe, du Canada, des États-Unis, un peu partout. Mais sur le sol national, non, il n'y a plus de danger. Ils sont tous maîtrisés. وين بوين وين يقيم مثلا القضاء السانيس jour par jour من المرة ترفد. Voilà. وليد أول غورك. Oui, donc merci Amirouche. Mas Amar Beki. Donc voilà, espérons que le timing soit respecté. Bien donc, sûr. Monsieur Amar Beki, le timing est fixé à 3 minutes à chacun des intervenants. Donc on a fait tout à l'heure le tour et on va refaire encore une fois le tour. Et on va recommencer par Darachid. Et encore une fois, je vous invite tous à tapoter parce que le live commence à... Voilà. Elle est restreint, شقعني d'un message total زعما ثوالا تنغالا داين في كان ثيثا. C'est pour ça on est à 40 personnes. Voilà. Donc il faut quand même partager auprès de nos amis tous. Partager, s'abonner, tapoter, les commentaires العالي comme ça. وين TikTok il va comprendre qu'on n'est pas là pour transmettre de la haine ou de dire du n'importe quoi. C'est pas un live pour s'amuser. Très bien, parfait. Donc voilà, Darachid, à vous la parole. Merci Walid, merci M. Walid de m'avoir donné la parole. Bon, j'ajoute, on dit السلام عليكم. كما اللهم قال لنا كلابوت وليد دكتور اليوم محمد أما يوجد لنا كوكسال أكون تحية الإسلام. عندنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اسمع سنة خاف نبدا سواس اسمقوا من بديون المشوار يصاب مليح مليح. بديون المشوار يشوحشن ما نوالي أرون غادي حبوسات ما نوالي رموس القبر أفرق المسبا ما نوالي لما ناس دمار ولما ناس دمار لما ناس ما نسي ال président la République عبد المجيد تبون دينا بلي تواصل الحل بلي la sécurité militaire algérienne est l'une des plus fortes pratiquement du monde. Ils sont de l'URSS. Mais les NED, le président de Salah, c'est quoi Donc, ils sont armés. Mais ils sont contre l'islam, ils sont contre la Kabylie, ils sont contre l'Algérie, ils sont contre tout le monde. Donc, nous connaissons Asmi Dnaqlaq, Asmi Nwala, l'initiative citoyenne, بين كازن مليح خاطر الناد خدمنا كنيسنوها خاطر نسلسم تسمية كي أما كنا داير سند هاد ميدان le peuple kabyle يونو دينطاق فبداك نتكايل كلي الواقي إقلان à chaque fois قاصد ce n'est pas un danger ما إلا السنيام mais c'est un danger مو السنيام مالا parce que مو السنيا يارا باش غيضرون أشكمل نهضر بلانا أخدم هذا دانسيس مولنا وغداس المغلبة تنقاط أتزور أتنعاون مهم الحركة الذات سولا عرفاني يا ربي أتسنيمو الكلي نك personnellement sans hésiter j'étais parmi les premiers à signer en famille. Toute ma famille, tous mes enfants, ma soeur, ils sont tous d'accord pour signer pour sauvegarder notre pays. ثاني ميرتي كدراشي. راك تروحوا la connexion دراشي. Monsieur Walid, on donne la parole à l'invité Sid Salir. C'est Sofiane. Allô? Azul. J'espère que vous allez bien. Juste qu'il y a une intervention point de vue sur les problèmes qui existent en Kabylie, en Algérie en général, sur les détenus et tout ça. À mon avis, ce qui manque, c'est bien, c'est le mouvement associatif qui manque. Il n'y a pas une organisation sociale au niveau de la société. Ça veut dire des organisations non gouvernementales. Le problème est là. Autant que la société, où ça a des repères d'organisation, Ces problèmes وزمرات نتفروض. C'est impossible خاطر la justice إلا كتحس une certaine pression en dehors du système. Ça veut dire mettre une organisation dans la société, ça veut dire c'est une force. C'est quand même une certaine force. Tu veux dire une force politique, ouais, une force politique, c'est tout à fait normal. Mais je vais te poser une question. J'aimerais te poser une question. Une force politique, le pouvoir en place, il a une couverture. Ils ont laissé le temps, ils ont laissé le temps jusqu'au jour où ils ont vraiment des preuves sur les deux mouvements qui sont classés terroristes. تروح تكري un parti politique n'importe quelle politique. لو كان تهضر في le problème économique كاينين tu fais partie de telle organisation. Ce qui fait la politique ذي ثمورت القبائل surtout تموت à l'échelle nationale تموت. Tu ne peux plus dire un mot. Mais le problème, d'où vient le problème? Le problème, يبدا اسمي le système يحس بلي il y a un grand vide. Il y a un grand vide politique. Je l'exemple. Pourquoi, dans les années 90, juste après le multipartisme, il y a quand même un certain contrepoids, même si c'était pas vraiment. Monsieur Sofiane, juste une précision, s'il vous plaît. Nous sommes là dans un sujet bien précis qui est notre action citoyenne. Nous, nous avons peut-être bien ciblé notre sujet, notre action, en tout cas, même si nous n'avons pas vu grand-chose, nous avons essayé. Ce que nous avons essayé, c'est de sauvegarder ce qui reste de notre Algérie et que nous nous sommes inscrits dans une démarche citoyenne qui est l'initiative citoyenne. Maintenant, pour ce qui est de la justice, pour ce qui est de tout ce qui a trait à l'économie, à l'action, enfin, aux problèmes sociétaux, nous ne sommes ni des sociologues, ni des médecins, ni des chercheurs. سمحي, je termine, s'il vous plaît, mon idée. Donc, je précise que notre live est une forme d'un rassemblement en virtuel, bien sûr, pour vulgariser notre action citoyenne. C'est ce que nous avons proposé, il a été adopté. Donc, vous êtes invité à vous exprimer sur l'action citoyenne pour qu'on ne puisse pas sortir de notre sujet et nous risquons éviter par là même de nous noyer dans d'autres sujets. Donc, c'est le sujet, monsieur. S'il vous plaît. Ce n'est pas le sujet. Vous êtes passé hors sujet. Vous êtes passé hors sujet. Vous avez abordé d'autres questions sous-jacentes. Ah, le problème. Non, أڨما, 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 pour être bref, les problèmes, ça date pas d'aujourd'hui. Depuis 62, il y a des problèmes. Aujourd'hui, on doit trouver la solution. Si on reste juste à faire des constats, à faire une on va pas s'en sortir. Aujourd'hui, on sait c'est qui le malheur de ce pays. On vient de créer une pétition avec le mouvement, l'initiative citoyenne, qui sera déposée au niveau des instances internationales. On doit faire un travail de transparence. Après la répression toujours au niveau du pouvoir, ça sera une autre paire de manches. Mais maintenant, le pouvoir on peut pas ouvrir le champ politique. Nous connaissons le problème, c'est notre travail. سمية داوي الخسارة تنميرتي كيما. S'il vous plaît, Sofiane, s'il vous plaît, j'ai mon mot à dire, moi شغلي. نكوني يقلق en danger. أنا كنتقاضوك نضاف. On ne parle pas ni d'économie, ni de l'absence des partis politiques, ni du système, ni rien du tout. Nous sommes que des simples citoyens. C'est une association associative. Il appartient à tous les citoyens. Le sujet est là. Alors. يروح oui معليش. Problème de connexion, il y a un problème de connexion. اليوم او Le discours ميك دينا. Les amis, Lyon, s'il vous plaît, tapotons, s'il vous plaît, juste une précision 10 secondes. Tapotons, il y a un sérieux problème de connexion. Il y a Ouais, لا تصبوا ال live tapotez ثايتماثن tapotez au maximum ديال العنين. Notre ami, il a été signalé. Notre ami qui a été. Tous les jours تسنيالين شرواشنا. Exactement, مثلا عميروش ميك دينا زكري dialogue سليغا سايون اسمي عمر ايت مختار toujours ما ديالي كري live يقرا ال dialogue donc وقد ديورينا كاير الله اعلم يكون كتب داخل c'est le même discours que عمر ايت مختار كير يكتسوتونين الماكيستين voilà. اركاز ديبوين اركاز الشريطه ديال ال président, un cadavre. Il a eu le courage et la conscience de, comment on appelle ça, de faire campagne pour les élections présidentielles de cinquième mandat de Bouteflika, مازال كذا السلا ناسي راشد ديقار, c'est injuste. C'est vraiment bas pour écouter ce genre d'individu. Non, jamais de la vie. Laisse tomber. Voilà. ولا ولا غير شو ال respect كي اذا سيفكا غير ال peuple algérien غير القبايل ولا غير وزمير راه دافض الشريط يموت يموت هيدقر واكي ال président ني كيرا سوسما. Ah non, c'est pas juste. Ok, Amirouche, ben, merci encore une fois. Donc, voilà. Alors, on va revenir à notre sujet, quoique nous avons été un peu معليش, c'est toujours le débat. Non, ça fait partie. Au contraire, c'est là qu'on transmet le message pour le débat. Voilà, nous, on ne ferme pas de canaux de discussion, mais là, l'urgence, c'est de panser cette blessure. Voilà, c'est de faire le grand terrain qui est asseoir d'abord la sérénité pour qu'on puisse peut-être passer à d'autres choses. Franchement, moi, si une fois cette pétition passe, moi je rentre chez moi. Voilà. D'ailleurs, c'est le serment prêté par l'ensemble des animateurs de cette action citoyenne, qui n'est pas un mouvement citoyen, c'est une action citoyenne. Voilà. Donc, nous n'avons ni ambition politique, ni rien d'autre à part le fait de dire que nous avons des institutions qui nous représentent, des institutions républicaines, ça c'est un, deux, et que personne d'autre, à part ces institutions, ne nous représente. Donc, maintenant, c'est Darachid, tu as les 3 minutes uniques, s'il te plaît, ne les dépasse pas pour qu'on puisse passer à qui la faute, ensuite Léon, ensuite Lyon, après s'il y a bien sûr des invités qui viennent, ils sont toujours les bienvenus. Il y a aussi Amar Beki, il y a aussi Mohand Amzian. Voilà, à toi Darachid. Bon, encore السلام عليكم deuxième fois. Bon, كانت تكمل خاطر ولا il est en train de poser des questions et en train de dévier. نكوني اما كدينا ماس وليد, c'est un mouvement, c'est une action citoyenne. قدمت les initiateurs سيدي خدمان مثل la mission تروح باين كل يوم هذه اصلا كانيش ولاش c'est pas un mouvement politique, ce n'est pas رئيس ورسا. Nous sommes tous des responsables de notre Kabylie, de notre Algérie. Donc je vais mais là ce يستعطل سكود nous avons des risques تاقي إلا قد السنة الكلي. S'il faut, on doit signer en famille. Si أستاذ شرا تقدم, au contraire تقدم مستنيا معنا parce que مستنيا هذا باش راه يضرون تيري une guerre civile ولا guerre civile, c'est toujours les petits يخلصون. Enfin, يا ربي اتي nombre et nombreuse apportez vos signatures sur le lien sur à la page officielle d'Amirouche اتسندينا اتكليكيم اتماكيم nom, prénom, l'email, si vous voulez faire un petit commentaire. Oksane Madi, c'est ça la signature. ومن بعد تنفايم تروح électronique ودي تبان يسم وري اللي ولا تروح électronique. Donc il y a aucune crainte. وساش ديال تقادم تاكي les citoyens. ولاش ورسال président ورسال ياكا ولا ياكا كي وريلي un parti politique. اللي فيه غادي يتشال. Terminé ce travail داين خلاص كل يوم هذيك مستقبل ثم قد sauvé ولا شي محبس ولا شويه blessé ولا شويه نغال. Voilà, pour que les gens ils ne nous représentent pas, et on demande un witness financing, un witness financing sur notre droit, et pour dire que, après que je m'appelle, les terroristes, bien évidemment, et ça se voit. ذاك انا وندير à la prochaine intervention. تنميرتك يا رشيد. Alors, oui, je paraphrase par une petite phrase par rapport à ce qu'a dit Darachid. Il m'a vraiment interpellé et m'a même inspiré, c'est-à-dire notre silence. À qui, enfin, la question qu'on doit poser, à qui profite ce silence? Si on se maintient dans ce silence, à qui va-t-il profiter? Vous savez, eh ben, la réponse, elle est très simple. C'est que le silence profite à des terroristes, le silence profite à des semeurs de troubles, le silence profite à ceux qui n'aiment pas la sérénité, la paix et la sécurité. Nous, nous sommes des légalistes, nous sommes des institutionnalistes et nous sommes là pour dire que ces gens-là ne nous représentent pas et que si nous les dénonçons, eh ben, nous devons assumer et c'est à eux d'assumer après la responsabilité, leur responsabilité. Après, personne ne peut venir se lamenter sur des murs, ni sur, voilà, comme on dit, un homme averti en vaut deux. Encore une fois, merci à vous. À qui la faute? Je ne sais toujours pas à qui la faute, mais à vous la parole, à qui la faute. الخير فلاون صحة وليد شدنا كنا دينا نمشي déjà. Sauf que j'insiste et j'invite mes compatriotes à signer massivement la pétition parce que c'est impérativement nécessaire de la signer. باش نعيش ensemble ما نقيم on est complice et la complice ne fera ni l'affaire ni mon affaire ni l'affaire des autres. Donc signons la pétition, soyons ensemble pour une union de cette Algérie. Soyons solidaires l'un de l'autre. Je remercie Dr Limon pour ses paroles aussi nobles et magnifiques. Donc, il faut y aller de l'avant. Je suis convaincu que les Algériens et les Algériennes sont conscients. Je suis convaincu que les Algériens et les Algériennes aiment cette Algérie. Donc, par conséquent, je leur demande de venir, ça veut dire de signer la pétition afin qu'elle soit déposée dans les brefs délais au niveau des instances internationales pour dire non, basta, arrêtez, l'Algérie est unie, l'Algérie est unique et la Kabylie n'a mandaté personne pour parler en son nom. Nous parlons des menaces. Des menaces, Amir vient d'être menacé. Moi-même, j'ai été menacé. Nous sommes tous menacés. Mais faites ce que vous voulez. Alors, vos menaces, on ne les entend pas. On ne fait pas attention. Il viendra le jour عندها أتزر منون باللي تغلظم عندها زر منون باللي تكاثم ديال العباد تفهم العرض العباد سم سم سي مدن الفرق مقال العباد الفرق مقال ورقات تمطوط الفرق مقال les familles. Donc arrêtez, basta, خنوي c'est des gens utilisés par des forces occultes. Vous êtes des marionnettes à la main des forces occultes. Alors نفقهون نسنيكون نزراكون نكون عندنا كان vive l'Algérie يجي ورا مرتي صحيتو. تنميرتك qui la faute تنميرتك. Bah, désolé Amirouche pour cette interférence, bah, je te laisse la parole. Non, vas-y, vas-y, كمل انا كمل كمل اقلا تبع راه عير شويه كمل كان. تبع يدي تبع يدي كي كنا وي ارو فريدي الهان بربي ان شاء الله. ايه عقلي دير. Alors, مرحبا. Alors, bah, maintenant, quand même. même, nous sommes tous intervenus deux jusqu'à trois fois. Et puis notre ami Mohamed Amzian, il s'est contenté d'occuper une petite place en bas et sur la droite de mon écran. Eh ben, C'est un sage. Mohamed Amzian, il est sage. روح تولد les publications يخدم ذا صدق. Ah, Béroche. Oui. Je voudrais te poser une question claire et précise. Bien sûr, Igba. La pétition, elle est contre le MAC ou bien contre le MAC et Rachad? Contre le MAC, contre le Rachad, contre Wigazad Dielsen après, contre les ennemis de la nation. C'est bien. Ah oui. Donc, Mohamed Amzian, une précision, s'il te plaît, si tu permets, bien sûr. Alors, oui. La pétition, c'est un garde-fou éternel qui endiguera l'Algérie contre toute forme de violence. Et cette initiative citoyenne qui va rester dans l'histoire et qui va servir de garde-fou pour les futures générations et qui va peut-être servir pour 10 à 15, 20 siècles, à moins qu'il y ait d'autres tic-tac, c'est-à-dire d'autres idées. L'immense, après c'est pour toi, hein, t'inquiète pas. Voilà. كيما والك يا محمد مزيان après نعدي الدكتور ليمون. Cette pétition va servir de garde-fou pour les futures générations et il n'y aura plus jamais de terrorisme ni de quelqu'un d'autre qui peut s'exprimer. C'est une pétition qui va responsabiliser plutôt chacun des citoyens et que chacun de ces citoyens assume pleinement ses responsabilités dans le cadre du respect total de la démocratie, de la liberté d'expression et que chacun s'exprime en tant que citoyen et non pas en tant que tel ou organisation X ou Y. Merci. ثمثلنا صبحي كان ثمثلنا غيتسيلينا دي فيسبوك تشكا مزوله ولينا هكا الزول في الاول بوعلم امراني اراض امراني اكو كاع لان داكي ولينا هكا الزول في الاول دحميان قيمت يدنا اوني بليس كونسونطري داكي دي تيك توك ثمثلنا اوندي تشكا لي ميساج كنا نزران دار نلحو اش راه نخدم تنميرت نوين بارطاجيتو ماكسيموم لاباج اما دي فيسبوك اما تقولنا ثم دي تيك توك يا ترو سينيال باسكو زران باللي دي البومبي ذا نخدم اون دوا اليميني اربرابنا كي ديالنا الربرابه كي ديالنا كفلنا نعيا دي 18 الربراب سي تيرميني سي 90 سا سوفي ماتنون اون دوا بروندر كوم نو ريسبونسابيليتي كلمن لا تنميرت نوين اصحاب فيسبوك اي تيك توك اوسي اول غير كما حنا مزيان كما سادا ميساج واس مثلنا وسقرنا راه نيغليجي اوني لا افيك فو. Merci Amirouche. Donc la question que je t'ai posée à Amirouche, c'est que l'initiative citoyenne, la pétition, elle est faite contre le MAC et Rachad. Exactement. Donc cette pétition, comme elle a dépassé le cap pour se débarrasser de ce mouvement, donc Farhat, il a envoyé un télégramme en express recommandé à Rachad pour leur dire que l'initiative citoyenne, elle arrive chez Rachad pour les exterminer. Donc, وذاك اللي كيقارن باللي كاتن القبايل كاتن تمازيغت وذاك اللي تالين باش ديستابيليزي l'initiative citoyenne. Exactement, ouais. Les Rachadistes, oui. وذيك كيقارن لي زالجيريان يستاكين امازيغن د القبايل وذيك اللي ماشي لي زالجيريان وذيك اللي دي راشاديست. Exact, je suis d'accord. Il y a l'alliance entre eux, c'est bon hein. Ah oui, ça on l'a compris. J'ai déjà publié ça. J'ai déjà publié le document de leur alliance. Donc le Rachad, il est en train d'envoyer ses chiens. Exactement. L'initiative citoyenne. تنمرتك الدكتور والد في كاس اوال دكتور ليمون ازول فلاك انكور اون فوا اول غورك ازول فلاك عميروش يعطيك الصحة. Toujours on reste parce que c'est important de conscientiser le citoyen algérien. Attention, qui est un chanteur, pour moi, c'est un transmetteur, attention. Et qui, je le vois, c'est un ambassadeur de la culture. C'est pour ça, je vous salue, tu sais pourquoi? Parce que le travail, c'est loin de la norme. Tu sais pourquoi? Parce que vous êtes un ambassadeur. Restez l'étranger, etc. Mais la présence qui n'a comme entamé une initiative et certainement c'est très très important. Toujours je rejoins l'initiative parce que nous, parce que je suis citoyen comme vous, algérien, et c'est en nous faisant l'appel comme étant pour les réseaux sociaux sur cette plateforme TikTok, etc., comme étant défenseur de l'unité. L'unité est comme solidarité SCNI pour faire front face à ceux qui SCNI tentent de semer la division au sein de notre pays. Mais juste à l'arrivée de ce genre de mouvement subversif, même le pouvoir gzik, il a réuni, on ne parle plus de Chawi, etc. On ne parle pas de ça. Alors, le mouvement est la dangerosité, c'est le mouvement est, c'est bien que qu'on discute le hawij très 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 grave. C'est pour ça, c'est face aux forces diaboliques qui cherchent à diviser. Nous croyons à qu'une réponse unie, pacifique, même engagée, déterminée, c'est via cette initiative, Saha déjà pour toi, qu'il a lancée. Et c'est une meilleure réponse et défense à cette unité. C'est pour ça, je crois que pourquoi cette pétition, malgré mais certainement d'après l'analyse Nino, je constate que avec inquiétude, c'est la montée de ce discours d'action assez visant à diviser, c'est notre nation, notre peuple qui est uni. Les ténèbres du passé de l'histoire, je constatais que le qui a ça a été une bonne volonté, une bonne intention fait le pays que je partage avec vous déjà. C'est unique comme citoyen. Dans une société où la diversité c'est une force où chaque individu est respecté et prévoit et même prévoit il ne peut pas l'Algérie est unie et indivisible, même pour éviter la discorde. La pétition c'est une déclaration collective. Déjà, je l'ai signée même avec mes membres de la famille. C'est une déclaration collective de notre engagement envers ses valeurs. La nationalité الجزائر وقل الجزائر وصغى إن ذكر اسمها تجد الجبابرة الساجدين وركعا إن الجزائر في الوجود رسالة الشعب حررها وربك وقعها وشكرا. يرحم والديك, merci beaucoup pour ton intervention. Merci docteur. Alors merci docteur. Alors Mohamed Amziane, je tiens à préciser que concernant la menace islamiste, enfin pour ne pas dire autre chose, c'est l'intégrisme religieux, le peuple algérien a tranché, ça fait maintenant plus de 30 ans. Il a lutté et le peuple a réussi. Il a réussi dans sa lutte contre le terrorisme religieux. Maintenant, il y a une autre forme du terrorisme. Maintenant, nous sommes dans le devoir de lutter pour faire valoir notre union. Pour revenir à la menace, enfin l'intégrisme, plutôt terrorisme religieux, alors je dirais que Rachad, si l'ex-fils plutôt, s'il veut revenir ou se faire une nouvelle virginité, il se trompe, je lui dirais qu'il se trompe de société, il se trompe de peuple, il se trompe de terre. La terre algérienne n'est pas une terre de terroristes. Le peuple a tranché et on a gagné la bataille. L'autre forme du terrorisme. Je dirais aussi que ces gens-là se trompent de société, de peuple et de terre. La terre algérienne est unie et indivisible, d'où cette pétition et cette action citoyenne qui vise dans ses objectifs à faire barrage à ces gens-là qui sèment le trouble et la honte à l'étranger, c'est-à-dire ils sèment le trouble en Algérie, voilà, ils se victimisent à l'étranger auprès de ces institutions. Justement, c'est auprès de ces institutions-là que nous allons intervenir par l'entremise de notre pétition pour dire à ces institutions internationales que ces gens-là, bien au contraire, ils ne sont pas victimes, ils sont des terroristes qui se font passer pour des victimes. Et les victimes, c'est nous. Les victimes, c'est l'Algérie et nous n'allons pas laisser cette Algérie tomber entre leurs mains. Merci encore une fois, désolé d'être un peu long. Bravo, non, c'est formidable, au contraire. Merci Walid, merci Walid. Merci Walid. Lyon, Lyon. السلام عليكم encore une fois. يعطيك الصحة عميروش chanteur. D'ailleurs, des fois كي la voiture تشعلي اليوم كان داك ويدينا هذا انا كافلاك ومن بعد نخدم اليوتيوب لا نحسيس هكا ça fait plaisir même اسمي دينا نكيو من غاد كتشي نواز c'est un autre chanteur كان يعني دينا كتشي j'ai l'honneur يعني قرر نهضر des TikTok يعني ça fait plaisir يعني ce n'est pas donné كي à n'importe qui كان كذا avec un chanteur quand même statut قالك كالفن عالم الفن يعني l'artiste يعني un artiste ce n'est pas donné. والله راه في القبيله قلت الجارق اللي سمعونا الجيتار واسمو اتوزيت كاع les messages قالوا ناض شنو ناس bientôt اتوغال ما تعيو مدي chaque صاله يدف مدي ارجعوا نفرو نفرو التمثال تاكي. Ah oui. ان شاء الله اسمع تفرو كويس ان شاء الله. On va faire d'après des concerts de joie parce qu'on a fait un travail. أمنا دي سبنا إمن سلالة تشتوى ensemble c'est الفرح exactement, c'est ça. Bien sûr. كيف والي. Exactement كما تنا والله نعيا الذي مزيان ديك كتبانتيس ونحضر راك vraiment mais اما ولادنا et cetera لا نعيا y a d'autres solutions, y a d'autres choses, y a l'alternative. Il faut pas répéter les mêmes erreurs. ما إلا ثوراويين les discours de la violence نصروز déjà ما ترزيد l'éclairage شوكس كذا لا تاع la voiture ما ترزيد l'école دميكي وكغارنا ما ترزيد l'hôpital وتفضل ولا تسواني tu vois كاش تاكي بغان parce que ثورا زيكني ثورا par exemple la violence هكا directement ثورا indirectement لاش كما الا تبروفوكي لاش ما تبروفوكي العباد la provocation avec le temps, tu as la pression, après الشعب va s'exploser, tu vois. Donc il faut يوز التاويل كان il faut يوز السياسة في الإسلام الإسلام ودينا لك الكيرا par exemple سميتي دوضنا رسول الله عليه الصلاة والسلام puisque كاين مسلمان تاك نهضر comme référence, voilà نهضر comme référence et ben mais سميتي توضن كان كرا السيف jamais jamais يوض لا كاينه بلا سبه. اجمل اجمل سمحي ما معاك واش لازم تمنت وكذا كي لقى نحصو يوث الحاجه مثلا نكيني je suis pas je قرني un vieux jeune. C'est depuis l'âge de 6 ans, ma première marche c'est en 1980, le 20 avril exactement. Alors, ما تخمض le constat ما تخدم نكويد نعاش سي 80 ارساكي ادى فضوي c'est criminel, si je peux me permettre de le dire, c'est des criminels ولا شيء النظام qui jouent sur la vie des autres, ils jouent avec la vie des autres, pardon. Depuis 80 à ce jour, aucun bilan positif, tout est négatif. Ils utilisent le peuple pour arriver à leur but. وين يبغى يدراكي le pouvoir, il utilise le peuple. وين يبغى sur un poste de responsabilité, il utilise le peuple. Avec la pression du peuple, après le pouvoir هذا زدي يساول هذه لكن يبغى. الناس لو الناس قوالي يرحم ربي ثاقي en 85 اسمي سكولي l'étiquette ناس غاد وي كذا ما سي فرحاثه إنا يسمك بوينا كل les acteurs politiques الحبس كتشيني non ضا يخدم la chanson ناس طاسيس هنا يفشل زنا دي سيكني ثيتا. À leur sortie de prison, je généralise pas, j'accuse personne, mais لان ويقاد ومفكان des commerces, des appartements, ذي تيزي وزو غات تكالمي تسوات يلحق 2001 128 morts. الغاشي ils ont profité de cette situation. Le pouvoir يكنا, le pouvoir, il a accepté, il a participé quand même à certaines actions très dangereuses de Bouteflika, d'accord. Bouinoki des gens sont c'était leur nom, qu'ils étaient des simples militants, c'est un des villas de 15-20 milliards de hein, sur le dos des martyrs, 128 morts. Alors, il y en a marre de ce fonds de commerce. أيتواخذ في عرار إمغبان مساكيت. Notre combat, c'est ça. Notre combat, c'est ça. Tu veux faire de la politique, de la vraie politique, de la politique politicienne, tu es le bienvenu. روح تخمض ال politique انك ما تحمض تامورت. ما إلا في عرار إمغبان نتشقاض الموت، نتشقاض الحبس pour exister. أجمان كيني je mange pas de ce pain-là. تنمرت نوال. Hey, au lieu, 30 secondes, au lieu de parler sur l'alternative de parler sur le projet Ragia Nsen, داوينا des gens intellectuels, داوينا des leadership, داوينا l'élite مثلا كيف l'élite américaine, des professeurs كي كتهضر تدخل من une stratégie, les revendications سين, voilà, pacifiquement, بلا la vulgarité, بلا. Monsieur Lion, s'il vous plaît. Monsieur Lion, s'il vous plaît. S'il vous plaît, voilà, pour qu'on puisse avancer, je m'excuse, je suis désolé de vous interrompre. Voilà. Alors, je dois, il est de mon devoir de corriger un certain concept. Ces gens-là n'apportent aucune alternative hormis un projet destructeur qui est le projet de séparatisme. Il faut qu'on se mette ça en tête, que le séparatisme n'a rien de commun avec l'indépendance. L'Algérie est indépendante depuis 62. Maintenant, ce n'est pas en 2024 qu'on va remettre en cause notre indépendance pour laquelle des gens et des femmes, des enfants se sont sacrifiés, et des gens, des femmes, des familles entières ont été décimées, des villages. Alors, ces gens-là sont tout simplement des séparatistes. Et le séparatisme est un délit international. Voilà. Eux, ils utilisent le mot indépendance, autodétermination, pour justement se faire passer, pour se faire entendre dans les institutions nationales, internationales. Or, c'est totalement le contraire. Ils n'ont rien, ils n'apportent rien d'indépendance. Notre indépendance est signée, nous l'avons arrachée, voilà, au prix de 132 ans de guerre, de lutte contre le colonialisme. Maintenant, ces gens-là sont tout simplement des séparatistes. Pourquoi je vous dis ça? Pour qu'on ne pourra plus tomber dans le piège. On va dire c'est des autonomistes, c'est ceci, cela. C'est des séparatistes et vous connaissez tous les mouvements séparatistes à travers le monde entier et comment qu'ils ont terminé, comment qu'ils ont été menés. Les mouvements séparatistes ont tous été des terroristes. L'IRA, dans les pays anglophones, en Grande-Bretagne, l'État basque, et ainsi de suite, et j'en passe, il y a plusieurs mouvements. Donc, maintenant, il faut qu'on corrige vraiment ce concept chez nous en Algérie. Donc, c'est juste une petite précision pour qu'on ne parle plus de cette alternative. Ils ne sont pas une alternative. L'alternative, c'est nous. L'alternative, ce sont les gens qui proposent, qui constituent une force d'idées et de projets dans le cadre du respect des lois républicaines et des institutions républicaines. Ça, on appelle ça une alternative. Mais sinon, eux, c'est des séparatistes. Je suis désolé d'être. Non, c'est un bon raisonnement, hein. C'est un raisonnement vraiment très, très clair et correct. فكاس والي ابراهيم الحقد ابراهيم الزف لك ابراهيم. وين يبغانا دينا ولا دي شكاع une invitation, y a pas de souci, hein. Vous êtes les bienvenus تسحي دارا. يعطيكم الصحة. يعطيكم الصحة. Voilà, merci beaucoup. Vous allez réussir. D'accord Léon. D'accord كما ثاني ميرسي, merci d'être là. رزكا. On t'attend demain. Non, au contraire. Oui, vous avez été super, monsieur Lion. Monsieur Lion, vous avez été super. Vous avez été super, sauf que dans les deux jargons que vous avez utilisés, il y a une nuance, il y a un truc qui ne colle pas, c'est-à-dire vous prêtez à confusion. Peut-être que vous avez lié les deux choses, mais j'espère avoir été à la hauteur Voilà, merci. Tanemmirt-ik a Lion a gma. J'accepte les critiques, j'accepte. Ah, c'est comme ça qu'on. Ah, bien sûr. Voilà. بارك الله فيكم، السلام عليكم. Ar azekka a gma, ar azekka. Tu es toujours le bienvenu d axxam-ik. إن شاء الله. Tanemmirt-ik tameqqrant. Brahim a gma awal ɣur-k. بارك الله فيك، tanemmirt. Azul fellawen. Azul. Salmid Ifma. Oui, bien sûr. Ad k-nsel a gma, bien. Voilà, j'ai une question. Voilà, merci beaucoup Amirouche. J'ai une question à poser à Amirouche. Yerbeḥ. Parce que, voilà, merci beaucoup. Ẓriɣ les lives n dagi-k, ẓriɣ ayennat. Un petit fois qqimeɣ kecmi deg lmux-iw ḥkit-d taqsiṭ n Maɛtub dans un bar. Maɛtub semman daynat il avait peur yugad Maɛtub. Maɛtub ur tugad ara. Ruḥ a mmi tleɛbeḍ ɣef yiman-ik. Un problème de connexion, malheureusement, il y a toujours le problème de connexion. Eh ben, معليش. Monsieur Didine. Azul fellawen, bonsoir tout le monde. Azul fell-ak. Azul fellawen, tanemmirt. Bɣiɣ ad d-iniɣ awal-iw wala nekk ṣbaḥ teḥsis ɛawen يعطيكم الصحة بس مهضور يعني deg umkan-nsen weznen وميزن. Je suis كون دينا premièrement, je suis pas du MAK, j'ai rien à voir avec. On ne demande pas la pièce d'identité a gma. Ini-d acu tettxemmimeḍ ɣef la pétition, tu es le bienvenu. On n'est pas là pour ça. Voilà. La pétition, voilà, justement. La pétition, ce qui ne touche pas l'identité amazigh, kabyle. La pétition, certes, il vise des gens qui veulent diviser l'Algérie, certes, trois fois, certes. Mais les fois, les gens, ça nous concerne, nous, les Kabyles. Est-ce que c'est pas une preuve يعني la pétition aux Nations Unies, est-ce qu'un je vais revendiquer quelque chose de mon identité à la fois, je suis classé là-bas comme terroriste. Ah non, ah non, a gma, semḥ-iyi. C'est bien détaillé, c'est bien clair. Les deux mouvements séparatistes terroristes, wigad كيفاش راه نهضر نكونوا راه نهضر راه كذا مازيغ هذا مثلا غف تمازيغت toute ma vie نوغ غف تمازيغت واش يزمن هذا يكس تمازيغت elle est dans la constitution comme langue nationale et officielle ولاش حد يزمرنا تينال. Et voilà, c'est ça. خاطر MAK le Rachad, le pouvoir داين فريق مثني دير les a visés. Je vois pas يعني واش نرنو pétition كونيس القبائل باش. Non, il faut arrêter, سمحي يا جماعه, il faut arrêter l'hémorragie وكنت غاضنا راه وثماتني كيروح الكذوبات غا الحبس اثنا تيما فينا ترونت. Si ça va continuer comme ça, toute la Kabylie va se retrouver dans une situation dramatique. Donc on doit dégager cette responsabilité. On doit dire qu'on n'est pas des terroristes. La pétition, ça parle de ça. La Kabylie est algérienne. C'est une région d'Algérie. La Kabylie, il est là. Ses enfants, ils sont là à la défendre. Voilà, gma. Non. On n'est pas là pour. Au contraire, c'est une protection. Tanemmirt pour ta réponse, mais il faut يعني des gens يعني غادي يبدل غيرنا غادي يبدل c'est les Nations Unies في القبايلي. لا لا كما لا نوراو تفاميلت qui sont dans l'ombre يتناغ ونبغى راه الخساره سواء تمورت الجزائر سواء تمورت القبايل. باش. شو بغا دينا ثورة ثاكي وقلا نوغ هذا مثغاطني وثنا كني ذامنيس. Ah non, ah non, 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 nous au contraire, on protège مثلا نعيا. تنميرت نوين تنميرت. تنميرت روح لثانويت. تنميرت. وين قال يبغانا دالينا تفكنا والانسان ils sont les bienvenus. Alors, je voudrais juste ajouter, si vous me permettez, voilà, une petite précision par rapport à ce qu'a dit notre ami Didine. Est-ce que la pétition ne va pas toucher à notre identité? Ben, d'abord, qu'on doit savoir que notre identité est algérienne, amazigh. Donc, elle est dans la constitution algérienne. C'est-à-dire, nous n'allons pas remettre en question notre identité qui est, voilà, qui est soutenue par la constitution algérienne. Voilà. Et maintenant, si nous, on dépose cette pétition, c'est juste pour faire barrage à ces gens-là qui s'expriment au nom de la Kabylie, alors qu'ils ne s'expriment, ils n'ont pas le droit de s'exprimer au nom de la Kabylie, tout simplement, parce que, en fait, eux, ils sont un petit groupe qui se compte sur les bouts des doigts d'une seule main. Ils ont osé, je mesure bien mes mots en disant, ils ont osé de s'autoproclamer représentants de la Kabylie. Et ils ont de l'audace, hein. Oui, bien sûr. Alors que, en réalité, tous ces citoyens, tous ces signataires de la pétition, ils sont là pour dire que ces gens-là ne représentent pas la Kabylie. Voilà, nous sommes des citoyens de l'Algérie, nous sommes des citoyens de l'Algérie qui disent non, nous n'allons pas être mandatés par ces gens-là que nous n'avons pas mandatés. Et notre pétition, justement, ne s'attaque pas au principe de la nation, ni à l'islam, ni à la berbérité, ni à notre identité. Moi, je suis algérien, amazigh, et voilà, je ne vais pas signer l'arrêt de mort de mon identité. Il n'est aucun cas souligné dans notre texte que la pétition s'attaque à l'identité amazigh, à l'identité algérienne. Le seul point pour lequel s'attaque cette pétition, c'est de faire barrage à ces gens-là, voilà, et pour bien sûr informer, je dis bien informer ces institutions, ces instances internationales qui ont été bernées, par un discours farfelu, honteux, et que ces gens-là, mensongers, bien sûr, des discours mensongers, alors pour que ces instances internationales aussi sachent, noir sur blanc, avec un écrit officiel qui est cette pétition, que personne en Kabylie ni ailleurs en Algérie n'a mandaté aucune, et de surcroît une association de droit français pour nous représenter. Ça, c'est complètement une aberration. Comment ça? Une association de droit français va me représenter dans les instances internationales? Non. S'il y a bien quelqu'un qui peut représenter le peuple algérien, c'est les institutions algériennes, bien sûr reconnues mondialement. Voilà. Là, on ne va pas rentrer dans leurs prérogatives. Leurs prérogatives, elles sont connues. Mais nous, en tant que citoyens, il est de notre devoir de faire valoir notre citoyenneté et dire que nous n'avons pas mandaté X ou Y. La Kabylie a ses représentants. Et merci encore une fois. Je peux prendre merci. Merci M. Walid. Merci M. Walid pour ces précisions. Je m'excuse, je suis descendu trop vite. On est mandaté par personne. Ni Hukuma, ni Nadbeli, c'est une initiative citoyenne, c'est une idée des personnes qui ont dans la tête. J'ai entendu dire, de la marche. On doit élargir un petit peu, la marche. Oui, on peut faire la, ce qu'a proposé la marche, ce qui veut dire pourquoi يعني il va aboutir à quelque chose. زمان تفون كل les Algériens à défiler contre toute la Kabylie. تفون نسمع des millions de Kabyles. Nous sommes contre. Mais est-ce que c'est justifié pour les instances internationales? Je vous dirais non. Il n'est pas justifié. Il n'est pas justifié, oui. Je suis justifié, c'est des preuves. Les pays développés, les pays où comme la France, les puissances mondiales, comme l'ONU, comme Canada, les États-Unis, et tout ce qui s'ensuit, ce sont des pays développés qui marchent avec des preuves. Donc, en tant que citoyen, on porte notre signature. C'est pas uniquement la signature, parce qu'il y aurait encore derrière l'année, il y aura un rapport qui sera fait, un rapport bien détaillé avec des pièces à conviction. Mais sur les pièces à conviction, c'est des vidéos, c'est des paroles, c'est des messages, tout ce qui s'ensuit, des menaces et tout ce qui va avec. Des menaces de mort, ou toute pièce à conviction, parce que les pays développés comme la France, l'ONU, comme le Genève, comme les États-Unis, طلب la justification. أنت ما تحسب حتى la preuve. Donc il y aura une commission, toujours, مش كيف الخدمة, ça c'est le dossier, on commence tout en commençant par la France pour saisir le ministre le président de la République, les instances nationales françaises, après كنت تجمع les terroristes, voilà, à Il y aura, Rachid, il y aura même un traducteur qui va traduire en français, un traducteur officiel agréé, tous les messages de menaces, d'intimidation, d'humiliation, d'insultes en français. Les instances internationales, ما تفنى dossier اكي Ah oui. Le rapport sera traduit en plusieurs langues, chaque pays avec sa langue, c'est la trompeuse, كلش الدود كل يود كل pays اديغا سكرامسيس هنا il ne représente pas la Kabylie, c'est un président de la République. Nous sommes Algériens et nous ne sommes pas un peuple kabyle. Il ne faut pas accepter de parler le nom. On va leur fermer la porte باش le danger قاعد يلحون نحبسات parce que ما يدوز العصابة ديالنا قبل. شو كان كاش قال pourquoi pas la marche? La marche n'est pas justifiée. اش la justification là? قسم la marche. La marche va être comme une cerise sur le gâteau. Après, une fois qu'on a déposé tous les dossiers. Vous pensez que le Canada, dans la France, dans les États-Unis, dans l'ONU, vous pensez qu'ils vont se casser la tête, faire un traduire, un? Mais non, c'est pas justifié. Par contre, les documents valables, des menaces, avec paroles, avec des noms, avec d'incitation à la violence, y compris les vidéos, même les photos, même les vidéos, il y a tout, toutes les pièces justificatives. Donc c'est un mouvement de tous les Algériens, de tous les Kabyles, pour éradiquer c'est cette secte, que je peux le confirmer, que je peux la confirmer, cette secte, باش تصور باش يتي la guerre civile, باش يتي 11 ما وقيت هنا il a posé la question: est-ce que ça va pas porter préjudice à l'identité? Mais pourquoi ça va pas? Mais quelle question? Pourquoi ça va porter à l'identité? Nous sommes contre notre identité? On fait un travail contre notre identité? Et c'est pas des questions à poser, à ma connaissance, hein. On ne peut pas signer contre notre identité. سمحتي. Merci Rachid. S'il vous plaît, ben, nous avons été galants et élégants durant tout notre live, espérant qu'on va rester tel qu'on a commencé. Donc, j'invite d'abord tous les invités à rester. Il ne nous reste pas beaucoup de temps. Dans 30 minutes, nous allons boucler le live. Donc, le temps qui nous reste, on va le consacrer à la conclusion. Et puis, nous profitons de l'occasion. Voilà, il y a le maître Berkane qui est le premier initiateur de cette initiative. Et ben, nous lui souhaitons la bienvenue, مرحبا maître Berkane, et qu'il intervienne rapidement, parce qu'il s'est absenté pendant deux lives. ولاش سمح ولاش. Donc, الزولي يزمنا. الزولي مستفيد. اجو هاكيني هاكيني اجو. Monsieur Allô. Allô. Ah oui. Monsieur Hachimi, ولا سمح ولاش. أني نوني في ظل نسمح. Ah oui, exactement. كي سينا محمد يحيى paix à son âme de la marche de la République تعقد ولا سمح سمح إني سير واش تقر ما كاكي لا زاد القر ولا سمح ولاش ضاي مقريثني ضصيني سعني لو ندي ظلم نسمح. أزول في الأول. Bonjour à tout le monde, à tous nos amis. C'est vrai, je me suis absenté au Sénégal presque 4 jours à 5 jours, je suis de Suisse. Désolé, je ne pouvais pas me connecter sur mon TikTok de la Suisse. Je n'arrivais pas à rentrer sur mon TikTok. Je ne sais pas, peut-être... ah oui. Peut-être j'ai créé, là, peut-être j'ai créé ça veut dire, mon TikTok en Algérie, donc en Suisse, il ne marchait pas. C'est pour cela que je viens de rentrer. Toujours je m'attends de mon voyage. Je suis cosmiste, je passerai la nuit sur Alger. Est-ce qu'à voilà, c'est pour cela que je me suis absenté, tout simplement. تاني سامقرانت. Voilà. إيه الهسمح لها. إيه الهسمح لها. اسمع متر بركانة اسمع متر بركانة مذفلني مغرس اتوالي تمديد دي طيج تكرز مع هذا فضا هذا فضا خمك يغرق سود فل. الزول عميروش. وي. والد وقت عميروش والد جاينا سميتو نشتاكي مقيمة ذاكية تقرد السعدي يون يون يون. أنا نسعدك كي داك non maître Berkane parce que ça fait 5 jours il n'était pas parmi nous. C'est l'initiateur de l'initiative citoyenne. Après de nous alors كنت قال لي قراك ما كوني وسواليس شفيغ باللي تعدد la première fois تورا mais faut que maître Berkane ولا غورك y a pas de souci يا سبحان الله. ولا شغاليف يوم كان جوز راشي خاطر لا يون سيستيم la question يقاد يضبط la question باتنا كحاجه كل يوم ماشي كساك نفهمها هي في لا وهي بعض تقدر هذيك ساعه المخي تقدر ما باش تروح نقرا bien sûr يعطيك الصحه سي صاحبي يعطيك الصحه كان هذا رشيد دار جواسي ارجع دار رشيد سلاعقل سلاعقل اكبر signé contre notre identité, ça va être bête. Mais il a signé contre notre identité, vraiment on est... Ça peut servir à dire non. Non, je n'ai pas accusé Tarigma. Non, j'ai expliqué l'initiative, c'est de la foutaise, répondira. ولا شو غير يفترا كوني ديو غالا كوال انت كوالي متر بركان déjà après كوني ديو غالا كوال دا رشيد. De signer contre notre identité. هذا رشيد الزرا. انا راه pas beaucoup de temps هذا رشيد ولي متر بركان. ان شاء الله. تنمرتك يا كما نشوف يسك من المذ بغيض tu es bienvenu. تنمرتك روح دي ثلوي ثاكما. متر بركان هو الغورك. Bonjour, bonsoir plutôt. C'est vrai qu'on s'est absenté. On s'est absenté pour maintenir la dynamique de l'initiative citoyenne. Nous avons activé, nous avons avancé. On aura pour des affaires personnelles, c'est beaucoup plus. L'initiative citoyenne, c'est beaucoup plus pour, j'allais dire, maintenir le contact avec les responsables de la Suisse, les instances onusiennes. Les mettre au courant et les mettre au parfum plutôt. Déjà كنخدم, déjà كنصاوب. لكن moi je ne cache pas, chaque fois qu'on avance d'un pas, je dois voir et confirmer est-ce que le pas ياكي il rentre dans le cadre du droit international, des mécanismes onusiens. C'est pour cela que je voudrais pas, comment dirais-je, l'initiative citoyenne, à un certain état, non, mais donc chaque fois, je dois les informer, est-ce qu'on est sur la bonne voie. Pour votre information, pour la bonne nouvelle, nous sommes plus que dans la bonne voie. Ah bah, c'est une très bonne nouvelle, merci beaucoup. Ne s'attendez pas à ce qu'on respecte le canevas qui a été tracé dès le début. Voilà. Et je ne vous cache pas, l'information que j'ai eue d'après, selon eux, le nom de signataire ne compte pas. Donc, je voudrais, nous n'avons pas arrêté la pétition sur parce que والان, j'ai fait un tirage de la pétition, le nombre de signataires, le nombre d'intéressés, ça ne compte pas le nombre. L'essentiel, vous avez dépassé le nombre qu'il faut pour que vous soyez un groupe, c'est déjà nécessaire, on prend en considération. Non, c'est une question de, j'allais dire, beaucoup plus d'intérêt général. Il faut que cette pétition soit populaire. Mais vous êtes libre d'arriver à n'importe quel chiffre que vous voulez. Donc pour vous dire, on doit fêter ça à Seguin. يا با merci هذا من قراءة ال champagne sans alcool. C'est vrai, le Père Noël, il était le 24 décembre, le 25 décembre, c'est le Père Noël, c'était Seguin. Bon, الأخبار هاكي. با تنميرتك كلام قرا انت maître روح تستعفو دوك كنت تقلي قرا. Voilà. هاكي جات تصاد. Maître. Maître بركان. Maître. Maître بركان قيم يذنا. ما تروح ذا تتصد الى عناك تسالك وفي ذا ثرقوض. ما تروح ذا تتصد اقلك تعيض ناك تسود السلامة كي وذا ثرقوض. ما وكذا ثرقوض تصنارا donc تسنى لي سنافا. هيا كمل ذا. قيم يذنا maître بركان, s'il te plaît, قيم يذنا قيم يذنا. يوقع ميروش اقلاك خميس. هات انا هات ندير خاطرك يا maître بركان هات ها. Merci. دا رشيد à qui la faute, voilà, docteur Lemon, maître Berkan, Mohamed Amzian, قيمتي يذنا jusqu'à la fin du live, s'il vous plaît, دي قيمة راه غتاس من 20 minutes, très exactement 22 minutes, donc نكمل. Bah, maintenant, si on partage chacune des interventions entre nous 3 3 minutes, donc ناوي les 22 minutes à Guinée, voilà, pour net. Sinon, s'il y a un autre intervenant وقالوا نعدار ريسك الليل اثيد نساليو, voilà, donc voilà, s'il vous plaît, ne répliquez pas, parce que ne répliquons pas. Voilà, il a posé sa question, on lui a répondu. Il y avait Amer Beki, quelque chose comme ça. Et bon, apparemment, il n'a pas, il a mal interprété plutôt la réponse de Rachid. Moi, j'ai bien compris ce que veut dire Rachid. D'ailleurs, j'ai paraphrasé par rapport à ce qu'il a dit. Ce serait bête de notre part si on signe l'arrêtement, c'est ce que j'ai dit. Voilà, c'était Rachid qui m'a inspiré. Ce serait bête de notre part si on signe l'arrêtement de notre identité. Donc on ne va pas signer quand même. Cette question, elle est résolue. Rachid Ifran, il a été honnête dans sa réponse, il a été correct et on ne va pas polémiquer là-dessus. Donc le sujet, il est clos, on ne va pas revenir dessus. Monsieur Didine, il vous a répondu, et Maître Beki, il vous a, أستاذ Beki Amer, il vous a répondu aussi. Donc, s'il vous plaît, Rachid n'a rien dit de mal. En résumé. Alors, أوليك Rachid تعاود في ال sujet نظن, s'il te plaît, عدي غير وين نظن. نكني aujourd'hui, je viens de trouver un présent. Je remercie Maître Berkan de nous informer de cette belle information. Vraiment, je me réjouis. Je suis très content que notre travail a porté ses fruits. وين يعطيكم الصحة والكل. كوكا الفران كوكا إما زال غد الفران ما إلا il y a un malentendu, je m'excuse, je suis prêt à demander des excuses à là. C'était un malentendu, je me suis peut-être je me suis bien exprimé. Donc nous on va pas. S'il te plaît. Tu es responsable de ce que tu dis. Tu n'es pas Il faut lire les commentaires, monsieur. Très bien. Alors, quel commentaire, Madame Ali? J'avais plusieurs interventions. J'ai expliqué. Je suis fier aujourd'hui du travail, du fruit qui a été apporté, l'initiative citoyenne. J'encourage encore. Nous avons tous entendu Maître Berkane qui s'est déplacé en Suisse pour contrôler le travail qui a été très très bien fait. Nous avons dépassé de loin le nombre de signataires, mais nous restons toujours fidèles à nos concitoyens, à nos frères algériens, de continuer encore à signer plus davantage, sans inquiétude. Au contraire, si on garde le silence, nous sommes victimes, nous sommes redevables envers nos martyrs qui ont tracé le chemin. ولا تسوالي غير les commentaires مليحه la page elle est signalée. De la démocratie et voilà. Je viens de les voir, les commentaires. Merci de m'avoir suivi. Excellente soirée. Merci. Merci, Rachid. Amirouche, s'il te plaît, juste le micro de Glek, si c'est possible parce que. Non, je parle. Non, سمحي, il faut pas. Je ne sais pas si vous le saviez ou pas. On n'est pas tout simplement sur TikTok. Hein. On est sur Facebook, on est sur TikTok. Alors, il y a des gens qui posent des questions sur TikTok. De temps en temps, je fais attention à leurs commentaires. C'est tout à fait normal. Ils méritent quand même un grand respect. soit des Facebook. Bien sûr. Voilà. Ça, merci. كمل والي. Donc نقيم كذا كاكيني يمكن لك on va pas tous descendre نفكا وال يقمتنا واحد مزيان يصغر يدنا franchement نحقر. Ah oui, هذا مجعل انت من كل t'inquiète pas يصبر. سمحة محمد مزيان. Je passe la parole à Lémon, lui qui a patienté plus que moi. Ah, très bien, une bonne remarque, exactement. Ah, oui. Ah là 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 là. Désolé. Un observateur vraiment de la haute gamme. Monsieur Liman, أول غور كيما. يعطيك الصحة محمد مزيان. C'est un honneur que tu es là parmi nous aujourd'hui. C'est vraiment c'est un plaisir. Hein. Vraiment, ça fait chaud au cœur. L'honneur est partagé. Qui le plus attention, qui est un chanteur. Moi, je n'écoute pas les chansons, mais certainement qui a le statut d'un chanteur dans une société syrienne. Attention, vous êtes un ambassadeur de la culture, ni même kabyle, amazigh et algérienne, parce que j'ai l'occasion de rentrer sur votre compte Esguilir, ben, je vois un clip, le Sahara, etc. Ça reflète vraiment que vous êtes un nationaliste du premier rang, attention. Alors, exactement, l'objectif certainement de cette initiative, certainement, on doit affirmer notre unité. C'est l'initiative qui va là, malgré que je ne suis pas le porte-parole, le monsieur, le maître Berken, c'est lui l'initiateur, c'est certainement Issa mais certainement, assez affirmer notre unité, avec, en signant cette pétition, mes chers amis, mes sœurs assez engagées, mes frères qui sont déterminés. Quand on signe cette pétition, nous affirmons notre engagement assez envers Washo, les Dzaïr, envers l'unité nationale. Nous rejetons par le biais de cette initiative toute forme de division assez qui est basée soit sur la race, soit sur la religion, soit sur l'ethnie, en toute autre différence. À ça, c'est très important, même dans l'avenir. C'est la souveraineté nationale. Tout un groupe, une ethnie, je ne sais pas, une personne, deux, un groupe, c'est subversif, assez rare de face, parce que l'unité nationale, encore une fois, c'est red line. Alors c'est très important de dénoncer les discours via cette approche, cette initiative, cette pétition assez citoyenne. Certainement, on va dénoncer par Le pays c'est les divisions, les discours assez divisifs, la société certainement. On va appeler à une condamnation ferme les discours ailleurs et des actions qui cherchent même à diviser. C'est déjà l'occasion pour que je dire solidaire avec notre ami Amirouche qui est sujet, objet d'accusation et même d'intimidation. On peut y aller même de menaces. Alors, c'est l'occasion ou jamais. Et la menace tameqrant envers notre patrie, notre pays, notre histoire, etc. Les institutions de notre État, ne rejetant toute forme de division assez basée sur la race, on doit chercher des actions assez qui vont nous réunir et on va défendre, Inch'Allah, par un langage respectueux et constructif via cette approche-là, un discours assez public et bien pertinent certainement. C'est pour ça on encourage le dialogue, les contraintes la politique, la religion, l'autre. On est tous, on ne discute pas l'intégrité nationale. Pour trouver une solution économique, pour trouver un problème, parce que exactement. Voilà, exactement. Et merci pour tout le monde. Je reste toujours avec vous jusqu'à l'infini. Eh ben, merci beaucoup, Tanemmirt Sophie Sik tous les jours. ما تشعر غورنا غير غورك. قخامك لا قخامنا. كيف كيف. يا ونخام. وليد. محمد مزيان كما. لا ولي محمد مزيان. Tu vois, Amirouche, pourquoi je t'ai posé la question tout à l'heure quand je t'ai dit que la pétition, elle concerne uniquement le MAK ou Rachad, c'est parce qu'il y a beaucoup de personnes qui pensent que la pétition, elle touche le MAK. Donc, ceux qui pensent que si cette pétition, elle touche le MAK et qu'elle touche l'identité et la culture amazigh de la Kabylie et de toute l'Algérie, ils se trompent. Là, je vous le dis clairement. Et pour mon cher Walid, moi, je fais partie de ceux qui ont combattu le terrorisme des années 90 et 2000. Et je t'assure que la relève, elle est assurée. Et concernant l'intégrisme et le séparatisme, il y a des services qui font ils font leur plein pouvoir pour démasquer cette secte. Et l'initiative citoyenne, elle est là pour sensibiliser la population algérienne sur ces deux sectes, le séparatisme et l'intégrisme. Allô? Ouais, كنسمع حسيسة attentivement, كمل والي. Donc cette initiative citoyenne, elle est là pour sensibiliser la population concernant ces deux, sur ces deux, comment dire, cette organisation du MAK et cette secte aussi du Rachad. Tanemmirt tameqrant. Alors maintenant, on va passer à s'il te plaît. On aurait aimé le retour du docteur Léman parce que là, on s'approche de la fin du live, voilà, pour qu'on soit tous présents quand même pour l'hymne national. Alors, docteur Léman, si tu nous écoutes, tu es toujours le bienvenu parmi nous. Voilà, ne serait-ce que pour le mot de conclusion. Darachid, après ça va être à qui la faute, après Maître Berkane, voilà, après Mohamed Amziane, voilà, on va bien s'entendre sur cette petite programmation de dernière minute. Darachid, après, en 3 minutes en plus. Hein. Après, non, voilà. Très bien. Darachid, s'il te plaît. Alors, on va commencer par Darachid, ensuite à qui la faute, après Maître Berkan, Mohand Amzian, après Amirouche pour conclure. Voilà. Et merci. Bon. Je n'ai pas beaucoup, parce que j'ai eu plusieurs interventions, on a tout expliqué. Juste que je vais encourager, je fais un appel solennel fraternel à toutes les personnes qui nous écoutent de renforcer encore davantage, de signer sans crainte. Il n'y a aucune crainte, au contraire, le danger, mais le cinéma, c'est là où on est en danger. Merci à tous les intervenants, merci à tous et à toutes personnes qui nous écoutent. سلمت تحيا الجزائر الله يرحم الشهداء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قميذنا دراشيد قميذنا jusqu'à la fin de قمارة تسنسخيلك. À qui la faute؟ À vous. مثفوكت قميذنا داغن. صحيت وليد, merci beaucoup. سينا بركان سلامة. سينا مسيو بركان سلامة. مرحبا يسيس. C'est une bonne nouvelle, effectivement. ودرنا كان دينا بلي اسمو كينا لان القبايل لان الشاويين لان الشنويين لان المغربيين لان التركيين donc وكذاك يوك زي مازيغن وكذاك يوك زي الجزائريين. On appartient à cette Algérie et vive l'Algérie et bonne nuit à tout le monde. تنمرتيك يا كلافة تنمرتيك تنمرتيك تمقرات. Alors, Mohamed Amzian, à toi la parole, s'il te plaît. Vive la Kabylie dans une Algérie libre et indépendante. Merci, super, une bonne conclusion. Maître Berkan. Qu'est-ce que je voulais dire? Ce que j'ai annoncé tout à l'heure, pour ce que j'ai annoncé tout à l'heure, je tiens, au mon nom personnel, remercier toute l'équipe de l'initiative citoyenne, Yuri Smith, tous les animateurs, oui, il y en a oui, peut-être pour des raisons personnelles, je tiens à vous remercier parce que c'est grâce à vous, c'est grâce à personne, mais c'est grâce au travail collectif que nous avons mené depuis déjà des mois et des mois. Donc, si la satisfaction devrait être tirée, c'est une satisfaction générale. Je vous remercie. Pourquoi j'ai dit tout à l'heure qu'on ne va pas s'arrêter à un chiffre quelconque, un chiffre donné? Tout simplement, pour moi, je parle en mon nom personnel, pour moi, chaque signataire, c'est une personne qui a pris conscience du danger. Nous connaissons le travail, il y en a beaucoup plus, c'est un travail, l'initiative citoyenne, avant tout, c'est un travail de sensibilisation. Il faut que la population, il faut que le citoyen simple soit conscient du danger qu'encourt notre région. Donc, il ne suffit pas d'arrêter sur la pétition un pour la déposer. Ça, c'est vrai, c'est intéressant. Mais sensibiliser encore plus la population. Chaque signataire du chemin, pour moi, c'est une personne que l'Algérie peut compter sur elle. Notre région peut compter sur elle. C'est une personne qui est, j'allais dire, qui est vaccinée contre les intégristes de tous bords. Soit le MAC, soit le Rachel, soit tout. Nous, l'initiative citoyenne, nous refusons, nous récusons et nous combattons jusqu'à notre dernière goutte de sang toute forme de terrorisme et d'intégrisme. Que ce soit le MAC, que ce soit le Rachel, que ce soit une autre organisation des Nourfen, Ardef toujours debout, corps vaillant pour les combattre. Donc nous devons continuer sur cette dynamique. Déjà, on est en plein dedans, mais je dis aussi, il faut redoubler d'efforts. Tant que nous n'avons pas extirpé ce mal de notre Algérie profonde, je dirais qu'on ne doit pas baisser la garde. Toujours, nous créons le combat continu contre les traîtres. Salam alaikum. يرحم والديك, merci Maître Berkan. أول غورك يا وليد. Voilà. Effectivement, Maître Berkan, je voulais le féliciter et nous féliciter d'abord, ensuite, voilà, sur Ce fabuleux travail quand même qui est en train d'aboutir, voilà, et que maintenant les jalons d'une république, enfin d'une Algérie, sans qu'elle ne soit entachée, quand même, ça commence à, comment dirais-je, voilà, commence à donner résultat. Voilà. Maintenant, notre devoir, nous l'avons accompli et nous allons nous poursuivre sur cette démarche. Voilà, nous n'allons pas nous taire quelqu'un sans restituer notre droit à la parole en tant que citoyen. Voilà, je dis bien en tant que citoyen. Et puis, je dirais, c'est vrai que Maître Berkane, il a bien expliqué que nous ne sommes pas limités au nombre de signataires. Bon, selon la constitution algérienne, deux signatures constituent une pétition. Mais le mieux serait que cette pétition soit bien ficelée, bien, et là, nous ne sommes pas douteux de la mobilisation des Algériennes et des Algériens, pour preuve le nombre quand même étonnant de signataires qui a été apporté sur cette pétition. Donc je dirais bravo à l'Algérie et notre combat, nous allons toujours l'inscrire dans la durée jusqu'à endiguer l'Algérie tout entière, de bout en bout, dans toutes ses frontières contre cette menace terroriste, pour que l'Algérien de 2099, 3000, qui nous ont permis aujourd'hui de vivre en cohésion, en symbiose et de vivre ensemble sans qu'il y ait séparatisme, sans qu'il y ait haine, sans qu'il y ait ségrégation. Voilà, c'est peut-être mon mot de conclusion. Je te laisse Amirouche, permets-moi de te tutoyer encore une fois, quoique. Il n'y a pas de souci, normal, c'est mieux. Voilà. Ne contactez pas ça encore mieux. Voilà. Merci. Donc, voilà, merci. تنمرتي وليد كما تنمرتي متر بركان محمد مزيان كلافات دا رشيد مسيو احمد رشيد جمال كوكو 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 إيكاد إكشاركن دي قنات دي لا بيتيسيون كي كذيك خدشنا في لينيسياتيف سيتويان تنمرت يكون نمسي تنمرت يكون وي قاعد يتبعن قاعد يتبارطاجين قاعد يغدي في كنفوذ voilà en ce moment mes pages sont vraiment en rouge, ils sont signalés بغانا نروح حبس الخدمه تشكل في ونزكا comme d'habitude la main dans la main نكوني يورس كي ديفور نتاكل نخدع نكوني نقرد ثغري pour vous خاطر تكون وي قلنا ساكي ذي الحيفا مقران طرما نزمر ولاد نكون دني نودا ثرارة ثمارة mais non نسعى غير ذمن إدي سوالني تقبيليت إدي سوالني تزايريت إدي سوالني وثمثلنا ور تروحونا راه غا الحباس ور تروحونا راه ذا السفل غفياض ور تشغلنا راه un fonds de commerce. Voilà l'objectif de notre pétition. L'hymne national, c'est un appel à chaque fois de l'hymne national. يتشيغ النيفا ما كني ديتشا النيف يرقزن ذي 54 فغانا الوذرار اسمي فغانا الوذرار وزرنا راه ما داوين غد تاوين راه ميس النيف فغن ولاد نكوني d'après maître بركان c'est très bonne nouvelle اذا غادي الحقل c'est magnifique نكوني افريد غادي يكمل الزريغ دافريد غادي يشوف نهار سفاس سنمير ثنوان je vous adore tous حملة كنا تسطاس أرزكا أدنسلس tous ensemble l'hymne national. C'est quoi ça? Ah là là. C'est déclencheur portable. واحد. Ah, problème de connexion. Et pourtant. سمحتها كان دقيقة. والله سيدي ما bloqué portable كان عندك نوري لاق. اها j'appuie rien. Ah oui, voilà, c'est un bon signe, voilà bien, je te jure. يا لو يا لا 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 وكم دي السولان يا لو يا لا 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 ذراوي مايان. Eh oui. الله سيدي ما زريغ شوي ضرنا كاكي هاي bloqué مثلا الله bloqué bloqué vraiment. يا راك كاتسيا insupportable كي النظام. يما تعزيزت. Voilà هادوك déconnecté هو كي دقيقة احبس connecté واكي النظام. Voilà. Et c'est parti pour l'hymne national. Merci à vous tous. إضم غاز ترقل علي أرزكا demain à 21h ذي ثلويث إن شاء الله pour tout le monde.